Roboters enconuschin nus buc mo ord ils films. Na, pli e pli bia anflein els tier nus a casa ni alla lavur. Ina roboter che surtut bia mummas han survegniu bugen ei il tschetschapuorla. Quel fa tut persul ses rondas tras la casa ed enquera e tschetscha tut la puorla a miarda che schai entuorn. Denton buc mo per las mummas vegnan las lavurs entras las maschinas pli levas. Era els babs survegnan adina dapli agid en curtin. Per exempel datti ussa in segapastet ch'ei è in roboter. Il bab drova buc pli stuschar la maschinuna tras il curtin. Quella va automaticamein tras gl'entir curtin e taglia mintga pastet ch'ei memia liungs. Gie en cuschina ed en curtin datti l'in ni l'auter gidonter. Aber ellas stanzas da termagliar datti adina pli e pli bia roboters. Uorsets loms cun gronds egls che miran sin ins, aschin strechel, miral e far ramurs exact sco'l ver animal. Buc mo a casa datti ina massa roboters, per exempel en fabricas d'auto. Leu enconusch'ins schon dapi bia onns roboters che gidan surtut tar lavurs fetg grevas. Uss vesis i dat schon ina massa roboters. Quei duei aber buc esser la fin, manegian scientists. Els han vid baghegiar roboters che sustegnan uss aunc bia pli fetg. Per exempel ina fumiciasa che schumbregia, cuschina, lava resti e fa uorden. Per l'entira famiglia segir in prima schenghetg da Nadal, sch'ins sa in di cumprar e prestar aschia in roboter. Ni metti avon ina ga. El Giapun datti schizun experiments cun roboters che el scolast. Quei funcziuni para buc mal, denton del tut remplazzar il scolast sa negin roboter. Finamira ei denton buc ch'ils roboters remplazzan il carstgaun. Els duein semplamein mo esser in agid tier lavurs pli grevas ni lavurs stunclentusas.